Ацӕргӕ адӕмы хӕдзар Узӕлды уыд акци Мыггаджы арфӕ зӕгъгӕ. Социалон проект сарӕзтой интернаты кусджытӕ ӕмӕ Стыр Ныхасы уӕнгты хъӕппӕрисӕй. Йе руаджы ацӕргӕ адӕмӕн фадат фӕзынд сӕ мыггаджы минӕвӕрттимӕ базонгӕ уӕвынӕн. Мадзалмӕ сӕхи рагӕй цӕттӕ кодтой. Йӕ саразыны хъуыды дӕр хуымӕтӕджы нӕ фӕзынд. Интернаты 89 адӕймаджы сты иунӕг. Хӕстӕг хиуӕттӕ сын нӕй. Сӕ мыггаг хуыздӕр базоныны фадат сын кӕй фӕзынд, уый сын ахсджиаг у. Это очень значимое мероприятие. Ацы мадзал ацӕргӕ адӕмӕн ахсджиаг у. Бирӕ рӕстӕг иунӕг сты, хиуӕттӕ ӕмӕ сын хӕстӕджытӕ нӕй. Ацы мадзалы руаджы сӕ зӕрдӕты ӕрцӕры хъӕлдзӕг ӕнкъарӕнтӕ. Фыццаг кӕй зӕрдӕ барухс кодтой интернаты, уый уыд Хъуыссӕты Иринӕ. Уазӕгуаты йӕм ӕрбацыдысты йӕ мыггаджы минӕвӕрттӕ. Тынг разыйӕ баззад фембӕлдӕй. Иринӕ бирӕ азты цард Таджикистаны. Философон наукӕты кандидат у. Йӕ цард снывонд кодта сывӕллӕтты хъомыладӕн. Узӕлды кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй бирӕты зӕрдиагӕй бафӕндыд мадзал архайын. Уазджытӕн радзырдтой сӕ мыггӕгты равзӕрды истори. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ ахӕм мадзал арӕзт цӕудзӕн мӕй иу хатт. Классики всегда, всегда говорили, что о мощи. Мӕнӕн мӕ бон нӕу фаг арфӕйы ныхӕстӕ ссарын. Мӕ зӕрдӕ хъӕлдзӕг ӕнкъарӕнтӕй байдзаг. Стыр бузныг зӕгъын се ппӕтӕн дӕр. Цалынмӕ цӕрон, уӕдмӕ сӕ хӕсджын уыдзынӕн.